زوج فلاون هذا كنبدا عندهم 23 خلويل والناس ديك السيقاره يعساس البحر دونك لا مودال نون ولا جيتار نون اكو ديك تاكو داش ستوندار كتزعما ما تتفهم سي فاسيلمون allez c'est parti. Voilà, on va préparer un mèche. On va commencer sec. نشوف غير بيز معاهم تتخمع الساوي بيسكو تسين غير مليح دونك هي رقمت لي نوت دونك فوالا نسينا لي ديفيرون زون داروا داكينا داكي تكماس داكي دونك باي دون لو فيد اباري لا نوتا غوفلا باردون انا كيتعرقيش كيدخل مع الساوي Voilà, هادي كانوا ولادي يسمعوا نجاز فيها تتبع encore une fois دواليم.
Ah ouais, bien, je suis désolé, j'ai pas pu le faire doucement quand tu te ramasses, tu sais, oui, il y a quand t'as nos taguines. Donc voilà, il faut vraiment préparer les différentes zones d'Alwan, d'Ethkef. Après, il suffit de le suivre, avec les dernières toujours, les écouteurs, la fin et puis l'écouter, la jouer plusieurs fois, elle n'est pas trop compliqué. Ça, c'est tout.